Tekeʻi ki ho toʻomataʻu, he ko Sihova ʻoku ne fai hotau tokonaki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, faingamālie ko eni fakaʻamu ke vahevahe atu eni, ʻoku ou tui pē hoko ko e tokoni mo e fakalotolahi kiate kitautolu. Ne u kau atu ʻi he ʻapitanga, pea ne u taki e kiʻi kulupu ʻo fakataimi kai mo hangatonu atu ke maʻu meʻakai, ē? Naʻa ku kau au he vave naʻe sai ʻaupito e kiʻi peleti, ʻaku ke matamata lelei atu. Ko e niʻihi ko ē naʻe tōmui mai naʻe masivesiva ʻenau fanga kiʻi peleti. Pea ko e fakataimi ke fai ʻemau kai, ē? ʻOku ou fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku ʻikai ke fuʻu matamata lelei mai ʻenau fanga kiʻi peleti. Pea naʻe ʻalasi mālohi e ʻEiki hoku loto ke paasi ʻeku meʻakai, neongo ʻoku matamata lelei ia, ʻe paasi ia maʻa e tokotaha he tafaʻaki toʻomataʻu. Pea vahevahe ki he toenga ʻemau kulupu, ē? Kau tangata. Kapau te ke kiʻi sio he tafaʻaki, ko e tokoua ena ko ē ʻi he ʻEiki, ʻoku masivesiva ʻenau fanga kiʻi peleti. Fēfē ke tau tekeʻi ʻetau peleti meʻakai ki he tokotaha ko ē ʻi he tafaʻaki toʻomataʻu? Ko ʻetau ako ko eni, ke tau paasi ʻa e lelei taha maʻa hotau kaungāʻapi. Niʻihi ko e tekeʻi pē ko ē peleti mo kula loʻimata. Niʻihi ia fiu ai pē ia, ē? Kalasi makehe e ʻEiki. Taimi ʻe niʻihi tau sio kita, ē? Tau haʻu pē ʻo moʻui he ʻEiki, tau sio kita pē. Tau sio pē toki tautolu. Ko e tau te lata toe sio atu, ʻova atu ʻiate kitautolu. Ko e taha ia e lea ʻemau kulupu he ʻaho ko eni, masi, toki ʻilo eni he ʻaho ni e meʻa ko e sio kita, ē? Kau hoko e kiʻi foʻi example ko eni ʻo e tekeʻi ʻo e peleti, ke ne fakamanatu mai ʻoku mahuʻinga ke tau sio ki hotau kaungā fononga. Tekeʻi ki he toʻomataʻu, he ko Sihova ʻoku ne fai hotau tāpuaki. ʻOfa atu ki he taha kotoa pē, ʻio pē.